Mi sono Emily Elizabeth e questo xe Clifford, el can più grando del mondo. Clifford voeva Emily, nea so casa la se o ga portà. Coi so cocoe lu l'è cresù così, che la casa no ga pi bastà. El migliore amico che se pol volere, el can più grando de tuto el mondo. Clifford ghe xe sempre se te ocore un piaser. Grande Clifford, te vojo ben. Tuto su a machina i ga cargà, par lasar par sempre la cità. Col tragheto tuti insieme al Lido i xe rivà, e tanti novi amisi i ga catà. De tuti lu xe amico, Clifford xe così bon. Grande Clifford, te vojo ben. Clifford e la voia dei biscoti. Orco, la sagra del Lido la xe fantastica. Ah. Senti che bon odor. Ah, no ghe xe gnente de pi bon del popcorn e hamburger. Ciao fioi, ricordeve la nostra regola dea sagra: solo se casca par tera o xe drio cascare, xe dei can e se pol magnar. Indrio, indrio, pian, pian. Orco, siora Blackman, la xe un gran biscoto! Ma no lo go fato mi, lo ga fato da solo Orazio. El xe el più gran biscoto che gabia mai visto a la sagra. Ah, la xe na belesa! Qualcosa mi dixe che el vinsarà. Femo na someia, sior Blackman. Biscoto e cogo. Ma certo! Oh, a vojo vedar la facia de tuti co scolzaremo sta gran bontà. Mi sarò qua. Grasie, serifo. Ciao. Grasie, a dopo. Cosa dixito se vo vinsete un bel orseto, Violet? Oh, saria na maraveja, Orazio! Ma xe mejo che stemo qua a tener el biscoto. No sta preocuparte, no i core pericoli. Spetè un atimo, ma sentìo anca voialtri? Ah, un bon odor. L'è proprio tanto bon. Andemo a vedar cosa che xe. El vien da de là. El xe un biscoto da sogno! Xe magico! El xe de la me taglia! Ma no toca mia par tera! E no l'è gnanca drio petar zo. Solo se el casca par tera o l'è drio cascar. Oh, oh, go idea che xe mejo nar via. Giusto, nemo. Clifford, nemo? Ah, dei, vanti, vecio! Go idea che Clifford el ga voia de biscoti. Beh, xe la prima volta che el vede un biscoto gigante. Gavemo da aiutarlo a desmentegarlo. Clifford! Scuseme, tosi. A te ghè da desmentegarte del biscoto gigante. A so drio provarghe, Clio, ma lo go sempre davanti ai oci. Questo gran, dolse, bon biscoto. Clifford, torna qua! Clifford! Tuto ok, Clifford? Sì, tuto ben. Poareto, el ga un caso grave de biscotite? Forse se ghe do na lecadina, el podaria pasarme sto pensiero. No, Clifford, speta! Lo so che no poso mia magnarlo, ma vojo solo vardarlo. E snasarlo no pol far mae. Clifford! Orco! Un toco de biscoto xe par tera! E xe stà un incidente! Beh, te sè a regola sul magnar dei omeni. Se l'è par tera... O el xe drio petar zo. El xe pa i can. E va ben. La xe a regola e ora magnemo. Prego, Clifford, magnitelo. Dixito? E xe tuto tuo. El gera speciae. Sì, deso el pare un fià slancà. Altro che. Ciò, go na idea. Se noialtri magnemo tuto intorno, el diventa guaivo e nesuni se acorze de gnente. Me par na bona idea. Va ben. Va ben, tosi, magnemo! Eco fato. Cusì nesuni se acorzarà de gnente. Oh, gavemo da farlo. E xerimo i can giusti pa sto laoro, anca se xe stà dura. A son contento che ghemo finìo. A son imbunìo come un porseo. Anca n'altra. Tosi, ma no ve par mia che sia na s-cianta slacà? Beh, forse un fià. Ah, go idea che bisogna che te sguaivi ancora. Puito! Siori e siore, pareceve par veder el più gran biscoto a l'uva pasa. Un biscoto a la taia de Clifford! El ga proprio rason. Speta che Clifford lo saie. Sceriffo Lewis, el scoerza sta meravilia culinaria! Clifford! Clifford! Clifford, sta feto! Violet, varda che gran bardason roso! El me ga magnà el me biscoto. Caro Orazio, me dispiase, no te pol miga rabiarte con lu. Cosa? Ben, te ghe sfornà un biscoto cusì belo, bon, crocante, profumà. Come fasevelo resistere sto poro can? Oh, el gera proprio un bel biscoto. Vero, cara? Oh, sior Bleakman, me spiase che Clifford el ga magnà el so biscoto e ghe despiase tanto anca a lu. Beh, el gera proprio un gran biscoto. No poso miga darghe la colpa de no saver resistere. Dopotuto, tuti se sbalia na volta. Oh! E anca lasar na tentasion grande cusì, davanti a un can grande cusì. Clifford! Xe ora dea storia. Ancò te xe na storia de Spotacio, va ben? Lo so che te piase tanto. A storia de ancò a xe Spotacio e el so libro. Un dì Spotacio xera drio lèsare uno dei so libri e ghe piasea tanto che el ga decidesto de scrivarne uno. E ora el se senta zo e el taca a scrivar. Inte a storia de Spotacio, Nanarea cata na mapa del tesoro. E el dimanda a Lieore, Moreta e Orseto de nar co lu in sta aventura par catare el tesoro. Lesendo a mapa, i se ga catà in mezo a na giungla scura e misteriosa. I verze l'intrà segreta de na caverna antiga, dove i scoverze el tesoro, che el vegnerà spartìo tra tuti. Co Spotacio el ga finìo de scrivare el so libro, a ghe xera ancora tanto da divertirse, parché Lieore, Moreta, Orseto e Nanarea no i vedea l'ora de lèsar la storia che Spotacio el gavea scrito su de lori. Fine. Sta qua xe na bea storia, molto divertente. Wow! Ciao, mi sono Emily Elizabeth e questo xe Clifford, el can più grande del mondo. Clifford voeva Emily, nea so casa la se o ga portà. Coi so coco e lu l'è cresù così, che la casa no ga pi bastà. El migliore amico che se pol volere, el can più grando de tuto el mondo. Clifford ghe xe sempre, se te ocore un piaser. Grande Clifford, te vojo ben. Tuto su a machina i ga cargà, par lasar par sempre la cità. Col tragheto tuti insieme al Lido i xe rivà, e tanti novi amisi i ga catà. De tuti lu xe amico, Clifford xe così bon. Grande Clifford, te vojo ben.